gen ieuanc ffôl a thipyn bach o fachwr, ond mae'n arain fy ngalw i yn dipyn bach o ganwr, a charaidd na fy nodau top pan gaf gwasgu rhwng dau brop. Eto gan i can, pan nad wyf wrthi'n clatsio a chollaf ambell ddwygrin bach. Er nad yw hynny macho, ond ar y maes nid wyf yn sant, pan gan a fi gerdant am ddant. Tom Jones y sgrym y llais a'r cais, a pafarod i pondi, a mae'r tu opera gorau riod yw Covent Garden Sardis Road. Pwy wyr pa un o'r campau hyn, rygbi neu'r penillion sy'n talu orau, ond ta waith, ni waith beth o'r enillion, fe fyddai i o hyd ar dan, ar dan. Dros Cymru'r gym a glod y can,